Lok Sabha kilik ahut vote kerekdunji aphan APHLC Women Wings ahin pen campaign committee keseng. Judicial Magistrate anghoi kachepa-undun Kisan Bey aphan arong arat atum karcho. Sarupathar MAC constituency angkang prekjam kachingthur asai kedeng. Karbi Anglong Live Prime Time birta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Detpi adang along Lok Sabha election nangkeleji dokdok apor ahut Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong along district apharman rat chari asong do-an atum ta methang methang asong kachepahaidunji aphan candidate chetoidunrepsi vote kerek asai dengponbomlo. Bangso kilik ahut All Party Hills Leader Conference rat chari asong atum kachepahaiponji, kacherap chetudunji aphan lapen so-arlo ajakong kepangtangponji aphan pura kedamtang Therepo niphai isi arni Bordongka arong Dongkampi aklam along kedo APHLC asai hem along Women Wings Campaign Committee keseng padopon. Bangso ahut APHLC Women Wings tiripi amepi pen kongchunbangpi Rita Kramsapi alohi sarpi aman pen chetongdun. Bangso campaign committee amei along meiphi Bharoti Tissopi kejapon along kadokave APHLC rat chari asong aphan kekroi West Karbi Anglong arlo constituency sirkep along pen chetongdunsi ardi chipidun. Bangso ahut West Karbi Anglong district arlo kedo constituency sirkep arat along koson pensi vote kerek damjima lapen khei lapen longri apharman ahokpet alamthe kepale damsi APHLC rat chari asong atum kehaiponjima bangso aputhak campaign kedamji aphan arpu chepekpon rinti. Bangso amei along kachetongdun alohi sarpi APHLC Central Committee Women Wings kongchunbangpi sangpi Rita Kramsapi lapen ari sangho LAC Vothatlangso rat chunbang Rani Teronpi, Roslyn Englengpi, Lily Beypi, Mekri Rongpipi lapen Theresia Tissopi pen danglok constituency Women Wings an chingrumsi campaign committee keseng mesen pen sengpon. Oh, kardom, chorolo. Pini ladak Vothatlangso LA, Women Wing, nine constituencies, pini ladak meeting mate campaign kosonsi a PS tin, a CC tin along kapele thekjima. Non kevangji akehai sir, J.I. Kathar sir, APHLC President, alangli la district kethom, Karbi Anglong East, West lapen Dima Hasao district kethom apharman alangli MP kethurdunji non nangkele ji dokdoklo. Lasi so-arlo atum sitame kosonsi anuttin abangphutin, arongtin, a CC tin, a PS tin kepele pen vote ador keso ilitum akhei Karbi lapen Inglong akhei an aphan ilitum emethang ajakong, emethang a rights, athema paragraph 21 to 20, Sixth Schedule to the Constitution of India along ke tribal areas pu tokdaklo. Lasi ilitum Inglong akhei kedo-an Karbi, Kuki, Naga, Rengma, Mizo, Paite, Shyam, Chakma, Boro, Adivasi, la kadokave Karbi lapen Inglong akhei do-an aphan emethang alongri longpat kacheraikom thekji aphan ilitum non akehai sir J.I. Kathar sir aphan vote ador keso ilitum pidun pen, jokdun pen, pehaidun pen, methang longri longpat kacheraikomji aphansi pini so-arlo atum sitame, sopinso kachesong along so-arlo atum sitame ning isipet pensi nelitum Central LA CC pen an sitame nelitum chingrum-iklo. Lasi pini ke la-ansi nelitum chingrumlo. J.I. Kathar sir pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. J.I. Kathar sir pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. J.I. Kathar sir pehai nangma? Pehai nang, pehai nang. Non kevangji MP election 2024 J.I. Kathar sir aphan pejok, pehaidun nangma? Pehai nang, pehai nang. Non 2024 MP election J.I. Kathar sir aphan MP pehaidun nangma? Pehai nang, pehai nang. Hemprek longle ti. Netum samse. Hemprek longle ti. Netum samse. Netum akemang pechunvek nangji. Pechunvek, pechunvek. Netum akemang pechunvek nang. Pechunvek nang, pechunvek. News report, Karbi Anglong Live. The roots of education are bitter, but the fruit is sweet pu Aristotle kaningje pon lapen duk padikrimsi recho cholong pu asar lamthe asonsi ajat asai sitame kachepaduk abangke athe cholongvekji. Lasonsi Howraghat Cherep Tokbi arong amekar kalitang Khorsing Bey lapen Mongola Teronpi asopo Kisan Bey non hetjong Judicial Magistrate anghoi chepalongdunsi Karbi akhei lapen api apo aphan nongme vanpilo. Laso Howraghat Cherep Tokbi arong kalitang Khorsing Bey lapen Mongola Teronpi asopo Kisan Bey non hetjong Judicial Magistrate kachepalongdun thek pen rong aphan nongme kevanpi thek aputhak rong arat atum ning cheparongsi karcho asai dengpon. Bangso asai along methang arong asar pen chenglok rong arat atum chetongdunsi ning arong ning kangsam chepiponsi Karbi apoho pen karcho padoponlo. Chethanponme Karbi akhei bangso anghoi non anta alangli pen banghini vetlang. Kechengsi abangke Doctor Jayanta Rongpi asopi lapen non alanglisi Kisan Bey henlo. Alangli kecharli cheng lake Cherep Tokbi LP School along henlo. Lapen alangli sarbura bihek pensi pamo tekang boplo. Alangli ahin pen kachethanpon ke lo kecharli bom ahut dukvik an. Kerosene iklote melur ade satpon bom lapen chiklo atur along pen anta kecharli kachepaduk lapen kecho longle kejun longle lapu-an alangli kachetongpon nanglo. Sitame kecharli ingtonponpedet ajok LLB asatlang along ta kechengsi along chepa-unponsi gold medal mate ser anong-e sitame chepalongponlo pusi ningjepon. Bang hem dam seta lo bang ke nangle ke lo kechipuhi. Laso alam bang ke mati ni ni. Seta ke kursi kita ni tu school baca to ni pur he. Laso school baca ke kam he. Apa ke bang ke jawab bang ke sar bang lo ko kota na si chali dilo bang ke ching ke dilo. Diphu ta chali ne chali le. Si ta chali pe he. Lasi non la an nangman lo, ning arong lo, ning sam lo, ansose ajithe pading na. Puthot Judicial Magistrate keklang lake pangrumpet pen bang 33 angbong pen Karbi akhei mate ST anghoi nerkep do. Kejokdun aphai abangke kep. Bonta alangli kechepaduk ajok pini arni anke alangli Judicial Magistrate nangmanponlo. Alangli non amat thanbang asai sitame klembom puta pachinipon. Siksak o. Amat lalo, hemsor atum lo jirpo jirpi atum lo cherap ajoine masi. Neli isi alam lason hot, hangtung ke lapu. Neli coaching ta ave, nahok kan ta emethang self study pu jat he. Lason jalo. Amat isi alam in sono pupo. Neli hemsor nangcherapdun lason le ho. Athe adap pen arni sam ke neli ke apor avelo. Nangli non mat joining konane? Joining abang non abang thangta avela. Posting avela. Posting order avela. Posting avela. Order avela. Lalo, neke, neli chini ateng ke, media atum si paklanglo he la, nangtum media si paklanglo he. Ilitum akhei abang Karbi akhei pensi banghini avelang non ta. Arloso inut, sarlo inut, meso inut pu alam he. Ove kimi atum abang ke neli pon atum ke lapulo. Non inut banghini theklonglo neli ta he. Mane laso ahin nat kecharli atum dolo. Sik atum dolo. Lalo, ining abang chibi thip ni, determine pame ni, mane klem vekpo la, papun vekpo pu abang. Kecharli abang ke. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap porphai 11 apor Betalot Bey arong, arong asar Khonsing Bey ahem Hanjanglangso along Hongpharla ahem kekimji aphan lapen ring well hum phok kehutponji aphan MAC Sangpi Kadom Terangpi arideng pen long-e kesom asai dengpon. Bangso long-e kesom asai kedeng ahut VDC Chairman Bidya Terang, Dilip Rongphar, Kamal Bey, Samson Timung, rong asar Komola Kanto Bey pen chenglok kethe kiding atum chetongdun. CDF 2023 pen 2024 asengkan apharman panongponsi Sarthe Phangcho arong along Rongker aklam along paisong mate boundary wall kaselamponji aphan sai dengpon. Bangso aphi lakha kethom Dilojan Sarthe Phangcho arong along sitame rong asar ahem along Hongpharla kekimji aphan lapen Japralangso along kedo Second Ashram Lokhimon Mondir along ahoi apaisong Japralangso along thengpi adolong kekim pen danglok lang kesan amotor mate submersible pump set pen danglok ke-ongdung kachingthur asai kedengponji aphan long-e sompon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Assam Government lapen Sports and Youth Welfare atum pen kedengpon Assam angkangpi along ta kepathu anat ansose aphrang kangthurponji aphan All Assam Khel Maharan pamanponlo. Lason thakthaksi kedamtang There niphai 1 pen 4 an niphli apharman Kokrajhar along All Assam Khel Maharan Athletic 2024 pamanponlo. Laso along Karbi Anglong Diphu pen coach Sikari Enghi lapen team manager Bokajan Sot Recho pen Tahin Rongpharpi atum pen japonsi pangrumpet bang 28 bangphu bangphi atum chepatedunlo. Laso along ason ason event along chepatedunlo. Sita All Assam angkang pensi kachepate kangtang soi lapen kethek soi saidi ajok Karbi Anglong pen ke Kajirmilikpi Lainuvet an medal chepalongdun chotlo. Kajirmilikpi alangli 800 meter race along kekat chepatedunsi kethom angdeng along chepaledunsi bronze medal chepalongdunlo. Alangli bronze medal chepalongdun pen apo apai lapen Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Laso pen ajok coach lapen team manager atum penta ning arong alam chethanpon. Athe All Assam Khel Maharan Athletic along kachepatedun aphan sungpik mate toughpik an pusi pachini. Athe kadokave 35 district an angbong pen longdun vangve pinpin a district ta do lapen Kokrajhar kepathu kebivek atum sitame medal longdunde pusi chinipon. Kajirmilikpi alangli ke Diphu Lumding Road 4 kilo Sonasing Terang arong amekar kalitang Jugendra Milik lapen Mekri Terangpi asopi iklo. Alangli kep angdeng satlang chepa-undunsi non college charlidunbomlang. Alangliphan nelitum ahin penta kurvangthu lapen ahirjume pajirdun iklo. Alangli aphrang ansose akangtui angdeng keledunbomji aphan kachoro pajirdunlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, kardom.